el día que te merezca. El día que te merezca, seré una persona increíble. El día que te merezca, seré de lo bueno, lo mejor. Me admirarás casi tanto como yo te admiro y me envidiarás casi tanto como yo a ti hoy. Todo eso, el día que yo te merezca. Todo eso, el día que tú te merezcas algo como yo. El día que te merezca, habré hecho tanto por ti como lo que tú ya has hecho por mí. Poner cara de que estás conmigo cuando nadie más lo está. Y ponerla hasta partírtela si hace falta, por cualquier tontería indefendible que se me caiga de la boca. Hacer ver que tengo razón, aun cuando ya hace rato que me la quitan de las manos. Nuestra amistad dará por fin balance cero, pero un cero con muchos unos a su izquierda y bien relleno de aparentes sobras como todo buen relleno. Y es que el día que te merezca, al resto del mundo que le den. Esta sensación de no llamarte, ni oírte, ni verte lo suficiente, no creo que desaparezca. Pero como mínimo, tendré claro que a ti también te compensa. Ya sé que nada cambiará demasiado por tu parte el día que te merezca. Seguirás sin exigir tu cambio, como hasta ahora. Seguirás al otro lado de mis cosas, como hasta siempre. Con la distancia prudencial del que viaja todo el trayecto por el carril de al lado, exactamente la misma velocidad. Seguramente hacia cualquier destino menos el mío. Pero mira, igual para entonces yo me siento mejor. Por estar dando a la altura de lo que llevo recibiendo durante tanto tiempo. Mientras tanto, tendrás que conformarte con lo que hay. Tendrás que perdonarme si sigo siendo fecha en tu calendario. Llamada perdida, tanto en tanto, que te recuerda que tenemos que quedar. Y ese encuentro esporádico, con todas las garantías de poder retomar las cosas justo en el punto donde las dejamos. Pero ambos sabemos que no. Ahora que lo pienso, es difícil que llegue el día en que te merezca. La entropía no deja de ser la religión de la naturaleza. La simetría, su liturgia y lo natural. Este equilibrio caótico entre cosas muy desequilibradas que tienden a desordenarse juntas, como tú y yo. Y las personas, las relaciones, las amistades y hasta las cosas más descojonantes como la pareja representan equilibrios jodidamente inestables, imposibles y contradictorios. Aunque necesarios. A lo que iba. El día que te merezca, te llamaré. El día que te merezca.